Maray na hapon. Miyerkules ngunyan tabi fet sa 19 na kan Hulyo taon 2023. Dai kalingawan tabi mahal na Inang Birhen Santa Maria, our Mother of Perpetual Help. Pasalamat kita kay Mama Mary. Asin padagos kitang makimaherak ning intersesyon sa satuyang oral daw na pagbuhay-buhay. Kami po giraray minarespetar na naman sa lambang miyembro kan sosyudad. Kasabay ang paglaom na yaong kitagabos sa ligtas na sitwasyon sa tahaw ka na pinaghampang niya tong mga kadifisilan, pag-oral daw na pagbuhay-buhay. Ipadagos niya to an pangadji asin pakimaherak sa mahal na Diyos. Na magkaralampasan ta na po ang mga may helang, magkaburlong na po ang mga yaon sa evacuation centers. Dai man magkagurutom, dai mamugtak sa mas pang piligro. Asin an kamugtakan kan bulkan mayon, magkalmada na, lalong-lalo na taigwa po ni na nahihiling asin na oobserbaran na paglangkaw kan level kan abnormalidad kaya na bulkan mayon an sa tuyang mga bulkanologo. Bicol target na tabi, nag-imbitar mag-iriba-iba sa kudalas 5 nin hapon. Mantang kamo dyan naghanda na kan pamanggihan or nagmimerienda ngunyan na medyo malipot-lipot na ang panahon. Ipagpasalamat niya to yan sa bahal na Diyos sa ibang nasyon. Nako, taod-taod iistorya ko tabi sa within the program. Basta po magantabay kamo ha. Katuwang tadyan sa luwas, siyempre ang news team. Kompleto si kumpadreng Jimmy, ang samuyang chief reporter. Si Pading Al Armario, asin si kumpadreng Jomar Bien. Katabang si Ans Galero, asin Joshua Bino. Ang sa Manibela, yaon dyan si Henry Mata. Ang samuyang mata dyan sa kalsada. Sa control technical, Pading Nal Baldo, diyan po sa AM Band, siya ang minadara kan samuyang boses diyan sa ere asin minalusot sa Indong Radyo sa AM Band, yan na nagkakadarangog din do diyan sa speakers kan sa Indong Radyo. Region wide po yan. Pading Nal Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop. Mantang yaon man dyan sa newsroom nagsusuperbisar asin padagos an pag-abang kan mga istorya na minaburutwa national, international, maging lokal, nangingenot an walang kapantay. The ever reliable news director Mar Dela, katarabang Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, siyempre si Jimos Barrios sa social media platform, sa IT, an minalusot kan samuyang broadcast sa internet worldwide. Diyan sa iguan ni na Radio Ops na DCGB live up sa indang cellphones. Imaging sa YouTube, DCGB Legaspi asin DCGB News Online, sa Facebook, Thresia and Richard. Ray na hapon sa Pamilya Uy sa tuyang suki na paraan tabay. Diyan sa Washington Drive sa Bagong Bayan, Barangay 8, Pamilya Uy. Good afternoon. Ako man po si Pio Fernandez. Tulong sunod na report initial sa tuyang aaktibaran o kaya dadangugon, aakomodaron sunod-sunod na mga istorya lokal. Joshua, marhay na hapon. Go ahead na. Marhay na hapon, Sir Pio. Marhay na hapon sa mga paraan tabay. Sa primerong bungkaras kan bareta sa programa, formal nang nailansar ining ikasampulong Regional Satellite Office, kan Office of the Vice President ni VP Sara Duterte. And then, ang ikasampulo na Sir Pio, yaon digdi sa syudad kan Legazpi. Partikular na digdi sa may alternate road. Kataning iyan kan na opisina man kan PhilHealth.
Kaso bagong pasado alas 2 ang hapon kan formal na nag-abot digdi sa syudad kan Legazpi ining si Vice President Sara Duterte para panginutan itong launching kan Office of the Vice President Region 5 Satellite Office konsayin sigun sa iya Sirpio sa paagi kan na opisina ini. Gabos na programa kan Office of the Vice President duman sa national level, direkta naman na maibababa digdi sa Bicol Region. Bago ang unang bita ng launching, naghapit man ini Sirpio duman sa Daraga Albay, konsayin duman man ini nanaon ng mga asistensya sa nagkapira pang mga residentes albayanos na apektado kay ning pag-alboroto kan Bulkan Mayon. Naugun tatabi Sirpio ang entrevista kan DCGB News sa Vice Presidente. Sa the Vice President Satellite Office para po dito sa Region 5 and located sa Legazpi City. Dadala po nila yung lahat ng mga projects na nandun po sa Central Office ng Office of the Vice President. Nandito po yun din sa kanila sa Satellite Office natin. Ma'am, galing daw po tayo sa Daraga Albay. Ano po yung pinamigay po natin doon? Opo. Galing tayo sa Daraga Albay dahil tinulungan tayo ng Department of Social Welfare and Development, LGU, Provincial LGU at LGU ng Daraga para magbigay ng assistance doon sa mga apektado ng pagsabog ng Bulkang Mayon na wala po sa mga evacuation centers. Ma'am, ano po yung utos natin sa DepEd region para sa mga affected students po? Sa affected students natin, tutuloy pa rin yung ating learning camp para sa end of school year natin, and ang instructions natin sa kanila ay paniguraduhin na sa pagbubukas ng ating mga klase sa susunod na buwan ay hindi matidisrupt yung pag-aaral ng mga bata na apektado sa pagsabog ng Bulkang Mayon. Maraming salamat! Alright, so ito din Sirpio ang pahayag ni Vice President Sara Duterte. So itong Regional Satellite Office kan sa iyang opisina, yaon dyan Sirpio sa alternate road kay ning Legazpi City kataning kan PhilHealth and sa Kasubago igwa naman ki nagkapirang mga kliyente ang year-round duman para sa mga medical and burial assistance. Joshua, na unang bitan lamang ta siya baga ang concurrent secretary kan DepEd. Pwede man dyan irani so mga concern sa DepEd tanganing maaktibaran niya as secretary apisar kan pagiging vice presidente, over? Dahil Sirpio direktang nabanggit, hiridalian lang so pagpa-interview niya, pero sigun nga ni duman sa naging payag, gabos na programa ka na Office of the Vice President, direktang makaabot man sa Bicol, sa paagi ka na opisina. So, dahil tama siguro matumbok, pero may posibilidad, Sirpio. Sige. Alright, Sirpio, yan ang laging pagtutok man kan na DCGB News sa pag-abot kan na Vice Presidente sa Daraga Albay as in digdi sa syudad kan Legazpi. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa dagdag na istorya kasabay diyan ang Vice Presidente kan Republika kan Pilipinas, concurrent secretary kan Departamento de Edukasyon Sara Duterte Carpio. May satellite office na po ang opisina kan Vice Presidente. Uyan dyan baga sa may regional office kan PhilHealth. Haran nilang yan dyan, ha? Es posible, tibaad pwede dyan na akomodaron na concerns man kan edukasyon. Ta siya baga ang sekretarya kan edukasyon, ha? Department of Education. Dumang kita kay Chief Jim, kumpadreng Jimmy, what's happening? Yes, salamat pare. Saro sa membro kan UAS PNP sunagadan sa nadua na membros kan UAS PNP na nagsitaman sa nakan tambay digdi sa compound kan simbahan sa Banuan kan UAS Linubong na sa Tagalibon tabi pare si Represa. And sa mabot na Hulyo 21 si Ostonal naman na taga-Ligaw. Magkasunodan sa naining Ilulubong and Kasubago, nag-attender man sa mga members ka na UAS PNP and maging si Chief of Police Carlo D sa pagkalubong
duman sa sayang tauhan and sa masunod Hulyo 21 si Ustonal naman so kaibahan kani durante kan sinda nagpapatrolya kan sinda binakbakan kan mga armadong suspetsado tabi pa de. Kumpadre, kumusta na sukwang palan? So saro na gari ibanan hiro-hiro so day na nangangaturog over. Mantinido tabi pa de. Oh. So saro ititurog siya na da. Mangon aga na naman ngaya. So saro da talagang makuhaon kumbaga sa ikos magkanas-kanas na minabong karas. Nyan, alertadong perme. Tapos Balik siya daan turtaririkan mata. uyan, tapos ano so sa iyang proposal na gibuhon na ninong so chief of police, sige pa ito. May katango-tangoan sa ni COP. Mario. Kuhan nga akong ninong da. Pero ato na yung panig sa kustodya kan na UAS PNP pa de. Oho. Dahil na niya ng pasabi na dahil mag-alat sa nakan desisyon duman sa korte na irarapol ini kananong branch saka na ini maproseso kan pag turned over kay ni sa BGMP. Order of detention. Yan. Detention na. Okay, sige. Ngayon, andik din sa hampangan kan munisipyo, ya mantinido so sa bandera kan Pilipinas naka-half mask bawan girara sagod na day pa na ilulubong sa sarong miyembro kan na UAS sa PNP. Dinagdapat nga nito sa mga istorya baga na niya ko anon Malaysia baka piglalawagan o nagpigpapahilingan ka na sa mga sagugurang baga tabi pa de. So pag ikatulungal daw ngayon nagbabalikan ka lag wala man lamang da tabi pa di pa Malaysia. Now, Yun na yan. So company, natural tinauwan gayud aning full military honors ano? So 21 gun salute ano? Permi na. So proceed ko tayo tabi pa de. Yan. Dahil ko na lang naiapot ko nag-attender sa City of Police kaya nagpaingalo. Dahil ko sabot ko nag-attender sa mga official kan Philippine National Police Arog kay PD. Yan, okay, sige. Pero hali pa sa napagadaman si RD Obingke nagpasyarman sa mga durante ka nabuburol nasabing mga polis. Roger, kopya. Yan, sabi pa rin sa mga dagdag na informasyon halidig din sa Banuan Tanawa Salba ay Jimmy Nasalita DCGP nyo. Thank you so much, compadre Chief Jim, sa mga follow-up reports. Nailubong na po itong tagauwas si Police Officer Refereza. Diyan sa binadilgadan kandoang akusado, suspetsado na yaon dyan nakakunkun sa karsel kan UAS PNP. Kumpadre nga, what's happening man? Good afternoon. Yes, good afternoon. Paday good news. Payout na. Yan. Tupad, digdi sa Legazpi City. Sa aga. Dakol na mga barangay ang naka-schedule para sa tupad payout sa informasyon ni ako Bicol Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. Sa aga gigibon yan dyan sa Embarcadero Celebration Plaza. Yan, oo. Pagkaaga naka-schedule ang barangay San Francisco na iguanin 131 tupaders. Barangay Buyuan, 125. Barangay Mabinit, 126. Bunker 1, 243. Tamaoyan, 190. Bariis, 118. Bunga, 243. Matanag, 96. San Joaquin, 295. Higkali, 265. Oho. Tula-Tula, 139. Asin Barangay Bañadero 81. Massive. Pagkagay ang naka-schedule pa de. Massive ang Massive, payout. Payout, tranquilo. Ang korobrahan sa aga. Yan. Pagkahapon, schedule man ang Victory Village South 92, Sinda. Orosite 206. Barangay 17, Ilawod West 126. Imperial Court Iguaman dyan ki 98. Yes. Centro Baybay, 111. Barangay Bitano, 212. Barangay 14, Elawod,
162. Asin ang barangay 15 Ilawod East 116. Iyo yan pa rin ang schedule sa aga para sa payout saan na mga tupaders na pig-initiarman kan ako Bicol Yan. sa pagikan na Department of Labor and Employment, and sunod-sunod na yan sa mga masundal daw sa ibang mga barangay naman. Kaya sa aga pigalaw man na dakulang tiripon dyan sa Embarcadero Celebration Plaza para sa nasambit na good news para sa mga beneficiaryo kan tupad. Ano daw kung magnegosyo kita dyan, kumpadre, makadilensya man lamang maski so tubig na sanang malipot. Yugon mong personang madyan iyan dyan. Ribo bagay. Ribo yan. Oh. Puro an may pambakal pati. Magpertahan din sa aga. Aram mo, kumpadre, iyon ang pinagasabi baga niya to, may pondo ang gobyerno. Pero kung dainin congressman, dainin grupong mahanap kan pundong iyan, tanganing ibubo sa dole, tanganing sa dole man, makakuha kan mga qualified beneficiaries, wala din. Wala man. That's the logic behind na sunag-trabaho, totoo kwarta yan kan gobyerno. Pero kung daing mahiro na kongresista, na mahanap ka yan, tanganing ialukar iyan sa dole, tanganing pakinabangan kan publiko, walang mangyayari. Wala man mangyayari. Kasi masana yung gripo, may source ng tubig. Yan. Ang problema, dahil mabukas. Dainin mabukas ka ito. Diyan minalaog sa papel kan mga kongresistas, ako Bicol, Congressman Saldi, Chairman kan Appropriations, ako Bicol Party List. Yan dyan sina Congressman Joey Salceda. Sarabay-sabay yan. Yun yan na naguburokas kang gripo. Niyo man sana. Kung pagparatanga doon ta sana utos, may kwarta, pero dahil naghiro sa tuyang mga leader elehidos, wala din. Surtihon bagang Bicol ngon yan. Kaya naman yaon ang Congressman si Congressman Saldico, Congressman Joey Salceda, yaon sa Pungol. Yaon sa Pungol, yaon so ako Bicol, sara Congressman Jill. Yeah. Kaya simple yun man sana. Dahil itong so contention kan iba na kwarta ngayon kan tao, it's of no moment. Dahil maning question dyan. Opo, yaon yan dyan. Opo, kwarta kan tao. Pero kung daing mahiro, tanganing ang kwartang yan kan tao, maialukar sa dapat na mapaduman, wala din. Tayo man na yan ang line of thinking. Anyway, tabi pa rin. Yun yan ang good news. Hali sa ako Bicol. Sa pagi man ni Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. Sa aga yan tabi pa rin abangan ta. Roger. Yan ang informasyon. Alarmario. Thank you. Thank you so much, kumpadre Al. Sa istorya hali dyan sa luwas, mga tupaders itong sunag merensyunar na barangay na miyembros ka na Lady in Green. Yan. Igo bagang kanta, Lady in Red. Yan. Tapos iguaning White Lady. Ngunyan iguaning Lady in Green. Mga tupaders. Kumpadreng Jimmy Minabulta, sa tuyang chief reporter. Kumpadreng Jimmy, what's happening Giraray? Yes, salamat tabi pa na very busy ko niya na pagkaldaw. Pisina ni Mayor Chino Garcia dahil ta duwang mga mayor na opisyal lali sa sentro kan sa tuyang gobyerno maabot sa aga. Digdi sa Banuan kan kinabatan sa Mauraro Evacuation Center, sinda Congressman Sandro Marcos, si Senador Francis Tolentino. Nagkortesiya na advance sa mga kuwang kayo advance party tabi pa din. And natural, so pagtaong seguridad kayo and napagaraman niya to na makikipag-meet and greet ining si Congressman Sandro Marcos. Yan. Sa mga nayupait na mga congressman niya to digdi. Okay. Ay kuha nagayad nin mga mga kuan. Mga iingheng. Oho. Natural sa mga mayors, masarabay man ito dyan. Buda,
kunyan mo kumpadre, tandaan mo dyan na pag-abot kan, kung may magtururiik dyan na mga kababayan, gwapo yan si Sandro Ay, Marcos. iyo. Sinasabi ko sa iyo. Buda Duwang kung... Mahil mo pa sa nanpandukay sa mga iba ko, pwedeng makagian-gian pa sa sainda. Yan, makagian-gian. Buda, mahilim kung siya yung bumari-bari dyan na lalaki. Amo. Pero mas palalo na pag minata namin Yan. Yung pangari sama. Uy, sinasabi ko sa iyo. So, sarong resort ini tabi pa de. Dahil ko napangkiton. Yan. Sigurado mapapatan sa aga. Yan na napag-araman niya to na makikipagampangan man ini sa mga opisyalis niya to lokal. Yan. Sa Toyang Rona. Kasabay su neophyte na kongresistas. Amo da. O sa Bicol o sa Albay. Ugay-gayan ta naman ini sa aga. Sige. Okay, so yan pa din mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita di si GB News. Salamat Chief Reporter Compadreng Jimmy su advance party dyan sa pagbisita ni Congressman Sandro Marcos. Nagkortesiya na dyan sa kay Chino Garcia, alkalde kan Ginobatan. Kung ito, si Sandro na Marcos, gwapong-gwapo yan si Sandro. Tulad ng inyong lingkod nung hindi pa ako napasma. Dabi sa aga yan mabisita, tangani na magtaoma dyan ni nagkakanigong ayuda sa yaon sa mga evacuation centers. Yan. Di mahanap buhay muna kita, tanganing buwelo kita kumpadreng dalano. Oras Pilipinas alas 4:27. An oras hatod sa Indokang. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan niyo na. Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Moko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama! Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, natak ka nag-iidali. Unibaga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank.
Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Joey! Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salsera, ang idulukan masa, dain ang iba Joey Salsera, panagasan pagatod min, servisyo asin pagpadapa, Sagapos na Albayano, kay Kong Joey Salsera. Joey, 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 matinabang sa kapwa. Joey, ang idulukan masa. Joey, Salseda, dako nang nagibuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey. Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, malalao man taiyan si Kong. Joey! Minsan, nagutom si Scott. Junk food o pinggang Pinoy? Pinggang Pinoy! Minsan si Scott after work, inaya ng barkada, party o exercise. Exercise! Minsan yung pamangkin ni Scott, papabayaan walang bakuna o pababakunahan. Pababakunahan! Para katawan ay laging win, healthy habits ang sundin. Looking for healthy coffee? Here is Frisk Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of Frisk Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, non-dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds,
moringa, ginseng, agaricus, paragus, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe, 20-in-1, healthy, organic herbal coffee. Something different, distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula! Surf yan, power puti! Surf yan, ang power ng Surf Bars. Ang galing-galing! Power bula! Surf yan, power puti! Baret ang gustong-gusto mo, may power galing! Surf Bar New Look na! May Active Clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Ako po si Matilde Riola, presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Karimi Milk Tea Bar. Cater the cravings of the tea-happy generation. We serve our premium milk teas crafted with the traditional Taiwanese brewed tea, blended with our signature Japanese and authentic Asian flavors. Karimi Milk Tea Bar is the first 2D milk tea bar in the Philippines, giving our stores a 2D monochromatic black and white interior look. Very Instagrammable. Karimi Milk Tea Bar, located at the ground floor of Ayala Mall, Legazpi. Come and visit us and enjoy the taste of our signature Japanese and authentic Asia tea flavors. Don't forget Karimi 2D Milk Tea Bar, now at Ayala Mall, Legazpi. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi. Plemix. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa anuman na okasyon, masiraman karaon. Pag may lechon na manamit, asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinde pwedeng bisitahon sa Sentro Kan Ginubatan o sa saindang branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! Taong 2006, ipinasar ka ng Pilipinas ang sarong landmark na lay na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran ka Republic Act 10630, kamawotan ka ini na papanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child-sensitive procedures. Sigun sa lay, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igwasindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibo nin krimen dahil sa kakulangan nin edukasyon. Community work, arog kan children's theater na naimbwelto sa krimen dahilan sa kakulangan nin marahay na gigibuhon. Kung ang aki nakakomiter ng seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa bahay pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar rin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee, asin kan Radyo DZGB. Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi. Plemix. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemix. Basta Lagundi. Plemix. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Malinis na tubig ang dapat inumin. Yan ay tiyakin pati tubig sa lutuin. Gamitin palagi ang tsinelas. Kumamit lang ng toilet, huwag kung saan-saan. Bulate, iwasan, maghugas ng kamay bago at matapos na kumain. At pagkatapos kumamit ng toilet, tugas-tugas ng kamay. Kaibigan, mga bulating pasaway, goodbye. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Siguro data sa narareparo pero igo po ni na mga developing stories sa ibang nasyon manungod ini sa heat wave ha. May iguan naning nagruluwas mandiit-diit pero matitindi po ini duman sa Europa imaging sa China asin sa Estados Unidos de America. Sa California, would you imagine, sarong parte duman, uminabot sa 55 nga ni ha, 55 grado sentigrado ang init. You can just see 55 degrees
Celsius, tama ba ano? O centigrade, tama ba? Basta yan, halang ka, uminabot ning 55. Sa Europa naman, Italia, nagkakapirang parte duman, sobra sa 45 permi. Sa China, igwamaning nasa 50. Heat wave. Tapos igwanin wildfires na nangyayari sa nagkakapira pang nasyones. Kaya pasalamat kita sa Amang Diyos, ta ngunyan kita digdiiling medyo malipot-lipot baga, may mga pag-uuran-uran. Although ipag-pray niya to na dai man kumusog ining bagyong nag-aadang-adang kung mabilog iyan, napapangaranan na egay. Inda ko sa nangani kung nabilog na, pardon my ignorance, na dai tatabi na monitor ito, yung very latest ano. Sana dai iyan mabilog, mag-arog sa nakaitubagang dodong na igwang darasan ng uran na sufficienteng makakabaribi kan sa tuyang daga na magsiserving nutrient ano, vitamina o iyan na sustansya kan mga pananom. Ta pinaghahandaan tabaga ining efekto kan El Nino. Yan. In fact, itong bagyong si Dodong, pasalamat ta so nagkapirang dams na pinagkukuhaan in tubig sa mayoriyang lugar sa Metro Manila, asin nagkapira pang lugar sa Luzon, luminang kauning almost 100 meters. Yan. Pero sa ibang nasyon, nako, imagine 55 degrees centigrade. Grabe iyan. Duman nga ni sa Europa, sarong parte sa may Italia, ang mga tao halos magturupis na sana dyan sa luwas. Pag igong nagkakahiling na nahihiling na fountains, naglarabar duma, nag-i-standby, nagpapawisik ng tubig. Dispos igwaning darakulaon na industrial fund, nasa luwas na panikan tinampo. Pigpo-provide kan gobyerno, tapos igwang kasabay ito bagang mist na nagluluwas. Tanganing maging presko, medyo dumug-dumug, ipigbubugang paros. Nagbabaratakso daga sa nagkapira and wildfires sa nagkakapirang lugares man duman sa California yata yun eh. Kaya dai pa yan, it's not the peak kan kunyan kan ining pinaghandaan niya tong El Nino. But remember please dai magngalas kung El Nino nag-uuran, talagang igwaning uran pero bako supisyente. Igwang bagyo sobra man kakusog. Ta sobra so init na alisngaw na vitamina man kan bagyo. Yan po tabi extreme weathers na eksperyensyahan mo niyan duman sa Estados Unidos di Amerika, nagkakapirang lugar partikular sa Los Angeles, tapos sa Europa, Italia, even China. Igwa po nin arog ka na heat wave. Yan, Migong King nari Hinaldo, Migong King LPA man gilayon migo ang tracking kaini posibleng paitaas dahil habagat kita. Yes migo, thank you so much Migong King na Rinaldo, thanks for being there always nagantabay asin nagtataon ng informasyon. Yeah. So extreme ang weathers duman sa nasabing lugar. Kaya we pray na ining LPA madaraman agad din uran. Magayon ayan tabi Migong King, di ba? And the good thing is, nagpundo lang yung habagat at akasuhapon, embuelta din naman ngunyan gayod. Tandaan ta po, ma-segue na kita ibang sistema na, pero sa weather pa manggiraray, pag habagat ang direksyon kamparos, gustong sabihin kan, it's coming from the west side kan Pilipinas, sa ibong nabalyo, bako halidigdi sa esteng parte sa may dagat Pasipiko. Now, the relevance and importance of which is, kung hali duman sa west side, ang buga kamparos, pasiring sa may este, norte-este, iluluwas kaan, itutulak ang bagyo, paluwas pa itaas. That's the good thing of it. Tandaan ta yan sa mga nag-antabay po kan sa bagyo. So,
yan po, tibaan lamang magdaray nini na sufficiente ng uran, makadurudagdag lamang sa satuyang kinakaipuhan na tubig uran. Ma-soften up ining El Nino. Although bako pa ini ang peak ha, dahil pa nga ni naglalaog sa pintuan kan pikang El Nino, nagpupuum pa sa natabi. Yan. So, yan po ang manungod sa mga bagay-bagay na na-share ko man sa indo, digdi sa programa. Tanganing maka-antisipar kita. We should adjust ourselves, maging resilient kita tabi, iyuan an kaipuhanan sa tuyang pag-antabay kan buhay gunmuat. May inihaw dang bangkulis duman sa inda yung familia puwerte. Anong pigtatagay nindo diyan? Bata malipot-lipot baga. Inihaw na bangkulis. So yan po ha. May heat wave duman sa mga nasyon na nagkaroon ng bitan niya to. We pray na daiman sinda duman maapektar ning todo. Na magkuan na iyan, sabi baga kan iba, magbahar-bahar na mga terminolohiya bagayan bigong king na medyo antigo, pero nagkakaintindihan pa man. Magbahar, medyo magpurupundo, magluya-luya tabi. So yan, that's the weather duman sa kunyan sa nasabing lugar. And ining tracking managad, it's either this weekend, Saturday or Sunday, yaon idigdig di sa tuya sa may Bicol sa itaas, paitaas ang weather system na yan. Nakalaog nga ni ini sa kunyan sa Intertropical Convergence Zone. Yan, kunyan, embedded ini na low pressure area. Okay, so yan muna tabi ha, ang sa kamugtakan kan panahon. Igwa kong istorya sa ito kung inalingawang ko, nasa purukan dila ko. Paano ta daw ini ma-retrieve nasa purukan dila ta, so saro pang tema na isishare ko sa Indo. Dali sa nata sa tuyang bukliton, sa tuyang pahinakan mga memorya. Yan. By the way, ito palang bad sa aga may makuakitang kunyan, resource person lamang sa Bangko Sentral. Taigwanan ning parang ATM mo yan na pwede mong i-deposito ang kunyan, ang coins, tanganing mag-circular sa Manila iyon naan. Alfonso tabi. Ay masira man Alfonso. Kuan yan, ang brandy. Talaga na. Igo ba ganing Alfonso Zero? Kasusaro na si Manahali digdi si Assistant Secretary June Dalida kan Department of Tourism. Dinarahan ako pa ding nalding Alfonso Zero. Yun. Kung nang ginagawa mo ditong lalaki ka, ikaw naman na niya. Gusto kong makita yung mayon. Gunmuan. Di nagdumang kami sa Torre de David sa rooftop ni kanarong ni Dr. Cedric Dae. Kan puminahiling na sumayon managad buda, nagbubulwak na kalayo, nagbabaga pa baba. Biyong nagpapakpak si Sir John, si Assistant Secretary John Dalin. Yan na nga, ang ganda. Iragagaro si Sir John. Naugmaon siyang maray, nahiling niya kuan. So, mayon volcano na nagbubuganin, yun, kalayo nga ni. Tapos yan na lava, ugmaon siyang maray. Bata duman sa araw ni Dr. Cedric sa itaas. Hilingon nun ng God. Dahil lamang nin kunyan, obstruction. Iling puminakpak si Sergio nahiling niya mission accomplished sa pagpasiring niya digdi sa kuan sa iyan na Bicol sa Albay, Legazpi. Nahiling niya sumayod volcano. Masiram da pala niyan maski deda ang chaser ice sana ay taitong sa Alfonso Zero duman tanaan ko man daw aber daw ice sanaan kunyan ibugtak niya to. O di tatanems ng kapartner ta, ilaog mo na yung tatanems sa bata 15 minutes lang ang bareta ta ha, nganing day kita ning kunyan backlog di paano lamang tabi. Salamat kan sa indong paginanyog asin mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga.